nyanyi ya. Kenyel mulai. Kéweh dadi buron, no. Oh, no. Cara mesetin nyanyi. Ci sing munyi. Mati. Dadi buron. Ah, oké, oké. Buron, buron. Munyin macan kan bojog? Munyin macan apa munyin bojog? Munyin macan. Munyin macan. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Oh, yes. Wow. Kelinci, kelinci. Kéngkén munyin kelinci. Eh, munyin kelinci kéto sing. Oh, satu bulan latihan sing belajar munyin kelinci, Ci. Munyin kelinci sing kéto. I love you. Wow. Wow, wow. Wow. I love you. I love you. I love you. Ya, kéto, macan. Ayo, kéto. Mamah nih. Hari ini aku puasa. Ini macan vegetarian, bro. Hanya makan sayur, makan buah, biar kulit iga kinclong. Wah, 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 wah. I love you, I love you. Wow. Lah, yang basang ci. Aduh, ulung mé. Nah, sing kén bulan kontrak. Macan, I love you, I love you. Tengil ki, Ci. Ya, lo, ya. Bungut macané neket. Tumbén nyaluk pakaian kéné. Wow. Wow. Lebih hijau. Iya. Oh. Oh. Ah. Oh. Nah. Eh. I love you, I love you. Sing lemah-lemah, wah mangsa dini ngoyong. Itu sing ngoyong amah nasi. Amah, amah, apa, amah? Hei. Ngomong. Saya sedang dot ngamah nih. Aduh, I love you, I love you. Aduh, apa kayaknya? Lihat! Oh, synchronize. Saksana! Ongkab ci. Oh iya, lo. Sing ada gairah kéné cuma. Sing kéngkén. Inilah seniman untuk menghibur masyarakat Bali. Inilah yang luar biasa. Woi. Eh, mai, Ci. Oke. Mai. Tadi kemana? Lengeh-lengeh cerita Ci ngoyong ben amahan sih. Apa, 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 apa? Ya setia aja, Cang. Ini setia orang, Ci. Yén Ci mana sih setia? Eh, lengeh-lengeh Ci melindung, Ci, lindung dia, Ci, kamu. Cang, anu, Cang. Yang nambah setia kawan ya dua. Setia kawan yang maksud Ci? Mencoba Ci mau baju sing. Cang mau baju. Iya sih. Baju Ci jo. Wah, mah, Ci. Eh, dah, wah, aku banci ngomong, eh. Dini Ci ngomong kesetiaan, cang paling setia ya, Ci. Iya. Kudang tiban Ci mau ajak cang ngejahat senter ya. Ada canda bang kuda Ci mau pentas, 12 tahun Ci mau berdiri aja, nu Ci ngomong sing setia. Oh, jani ngutang kesetiaan nih. Ayo, Gen. Kan hitung-hitung udah jani. Maksud Ci, Gen? Tahun 2019 covid. Hah? 2020 cang covid. 2021 iya covid. Ci kok sing milu? Yén saja si setia, berarti Ci milu. Itu sing setia aja, Bin. Ada besi tuh. Nomor 2. Gen. Bapan cangé mati. Bapan sokir, eh, sokir kelinci mati. Bapan Ci kok sing. Dia mau bangsa. Wajib Ci ngomong, eh. Ini sejarah Ci ngomong, apa sekalian Ci ngomong anaknya. Wajib Ci. Weh, ini apa? Siap. Ajan, Bang. Iya, iya. Siap. Kan celak ati ya. Kemudian lah, lah. Weh. Yo, yo, ini sih, ini. Siap, wis siap. Kenapa ini? Kamu kok marah gitu terus? Terus ngerti apa? Kamu lagi men ya? Apa? Kalau men, makanya minum bodrek. Ayo bodrek. Kalau mau ngayen men, terus wajib kita. Cang ibi bayun cang won, kiranti banyak. Apa? Melengah siap. Gitu sih maksudnya. Ci pragat salah tampi, Ci. Ini biasa salah tampi, nana orang mati. Ada. Ada salah tampi, Ci. Ada benar. Kita apa, Ci? Oh, bisa apa, Ci? Hah, ngomong apa, ngomong apa, Ci? Ngomong, Ci. Gitu, ngil, Bu. Nah, gitu sih maksudnya, kene nih. Ini ya. Apaan sing coba mati? Mati. Apaan sing coba masih mati? Apaan sih, Ken? Udah mati. Ini ngomong, Bu, Ci. Ini maksud Ci ngomongnya doang, ya. Rahayu kena Ci pelakonnya, cang apa sih? Rahayu. Yang belum rahayu kena Ci, ini maksud Ci. Apaan sih, Ken, Ken? Sehat, Bapak Jai? Sehat. Sehat. Lantang tuh, dirgayusa, Bapak. Ini namanya apa, eh? Oh. Lemah-lemah, ibu macan sing wong unduk, ibu. Oh. Rajin mancing lemau, ya. Dari macan. Cang mau belajar di macan nih. Eh, Ken. Nih, dua dan yang Ci merasa benar nyamuk, nah saling mengisi doang, Ci. Yang cang, wang Ci, ngejen, yang Ci, wang cang, ngejen, itu namanya nyamuk. Yang benar nih, Ci, jadwal sing lah bapak, nah dadi bapak cang, Ci, bapak. Nggih. Bapak cang, bapak. Iya, cang jadwal sing lah bapak. Bapak cang, bapak. Bapak cang, bapak. Au. Iya, jadwal sing lah meme. Ini aja meme. Ini cang. Tuh, nah saya. Nah, tuh. Nggih. Kurang sih, Ken. Tadi ya, kok. Dia kurang sakit dong, Ci. Nah, canda nak ada dia, kok. Barang-barang, oh, gitu. Barang-barang ini maksud Ci. Eh, itu Bos Ajung, Ci, dua nih. Ken. Lagu ada cang dari celeng, cang nu lebih berharga ke, Ci. Man. Ya, celeng sana yang badan liatnya, konyang celeng, mango. Apa dah? Bangkit celeng, gaya celeng, sate celeng. Ya, tidak bawa ada sate kelinci dan sate macan. Hah? Lu macam jadi ilmu cang didi aja hidup lidah. Eh, ajum cileng. Ini maksud Ci? Cang nggak pernah ego loh. Leng terlalu ego sama Cang. Cang ya? Macan. Udah di macan nih. Yén Ci dadi celeng, bahagia Ci. Hah? Kan Ci nepuk sulingnya sedang leneng. Inggih. Pulang napa? Kulit macan. Nepuk kulit celeng. Naik sabuk kekebalan. Alih kulit macan. Alih ané madan belulang macan. Alih kumis macan. Eh, ngalih kumis celeng. Ih, nah ada rantai babi. Oh, iya. Ini Ci, iya rantai babi ada, kulit macan ada. Sing ada kelinci. Ada sing ada, Ci. Ijo kelinci sing ada gunane. Ada sing ada gunane. Ijo. Nah, di kacang apa sih ya? Dua kelinci. Cik, kacang cang sih misi dua kelinci. Apa? Dua periode, Ci. Lah, Ci ngomong gitu, simbol playboy apa? Kelinci tukang. Sajan, yo kelinci, Ci. Ci celeng. Macam-macam. Ci, gede lah, kayak. Gede, nggak? Bukannya ada lu babi, ada lu macan. Oh, sing ada lu kelinci apa sing ada? Ci dengan penyakit. Ngomong, Ci, Bang. Mau malu DJ, Ci, man, cunguh kelompok akuan. Ci sing memodal, Ci, dadi celeng, no. Bu, kena hijau keto, Bu. Ini bakal. Tapi kan kena, meskipun kita berbeda-beda, mari kita berbeda bersama dalam bagaimana kita berbeda ini menjadi berbeda. Betul. Ci liu munyi kalau saya meraga gaé. Maksudnya? Yo. Mungkin. Meraga gaé. Apa sih? Kemudian ini ci meraga gaé nah. Wah, apa ya, Ci? Gaé nah. Wah, Ci meraga gaé ya. Itu cang kan cang mau ini masih mau PHK. Iya, mau PHK? Pidan maan di pariwisata pidan. Mati suud? Covid suud. Di Wayan corona nganti. Begitu kurang cang nu begitu. Oh, nu. Nu, begitu ibi suud. Suud. Pecat aja bos nih. Engké lah deh. Ini kan lagi lecehan aja bos nih. Lu mau? Mecang ku telepon aja bos nih kan ada gedé ada nih uli Buleleng. Oh. Di Bondalem kini nelpon. Ngam, ngam, ke kantor aja kurang cangnya di restoran makanya. Oh. Resepsionis nak mengena bisa. Apa bisa? Mengigel bisa. Oh. Menggending bisa. Oh, all round ya. Sing ada round di restoran. Nah, nah. Begitu bahasa bisa. Oh. Wow, bahasa apa kan? 17 bahasa. Apa gitu? Bahasa Inggris, bahasa Mandarin, bahasa Jepang, bahasa Spanyol, bahasa Itali, tali rapia, tali tiun. Nah, orang. Main kan? Begitu menggaji, nah lumayan lah. 25 juta per Wih, mahal dong, ah. Per minggu. Mun ada suud aja. Bukan gara-gara lecehan aja, bos. Lecehan engkén. Begini bosnya, "Mai ke kantor, Jok." Gitu, ke kantor, cang semangat. Engkén deh. Ih, cek kéné, Song. Restoran lagi nih rame gati nih. Ih, tapi kira tukang masak lah, kok papat. Oh, kok, oh. Kok papat. Oh, suud sih. Kok besik nu bin telu? Nu bin telu, nu bin dua cuti. Mungkin besik gitu. Besik kan nu, gitu. Engké carané kurenan ci kan bisa masak. Oh. Ini kurenan ci di resepsionis. Oh. Pang majalan restoran raga, kurenan ci ini kalau diangkut nah, gitu. Kurenan ci ini kalau diangkut nah, gitu. Oh, iya, Ci. Sangsok cang bungut. Sing ngresep munyi, Ci. Maksudné kurenan ci kar dadian kuk. Sing kurenan ci dadi angku cang ya. Iya, aduh. Ini. Aja milu. Ci playboy sejati. Oh, ya malu. Yén céléng lumahin macan, apa panané? Jadi gini lah, bawang bagi. Bawang lah, bos. Ragoné ngelah bos. Ngelah bos. Itu macam-macam. Macam apa? Bos ragoné galak saja. Galak saja. Nyaman rago buat lah di ini. Ah, cocok. Ini kadén sing ada aja deh. Ada, ada, ada. Bos ini untuk ada bos. Sing ada bos itu rago ngamah. Oh, no. Bapan cang masih sing ada no, Ci. Engkén. Oh, mati. Mati, mati. Sap kita nih, yo. Sap engkén. Sap mangkian. Ya, kau tuh buat main. Ini rago ngelah bos. Bos, eh. Senyap kéngkén anu bos, eh. Ah. Tapi nak bos ini, beda, beda. Beda. Jadi tenggelam, bos. Ah. Lu udah tua tuh, yo. Jangan jauh, Ren. Ah, punya ini. Oh, jangan jauh, Ren. Yo. Dia udah nyak, ngau. Oh, nah, nah, nah. Di jauh bos, eh. Sing. Ya.